di ari na uli di bulan na denggan di ari sadari on diparlaklakon di mataniari on. Di bagasan hahipason hita saluhutna marpungu di antaran na bidang on. Raja nami, tulang na burju, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta parasi roha pardenggan basa. Siala anak dohot boru di na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas ni joro ni Tuhan i marhite naposona. Laos di ujung i ma raja nami, dison ro do hami parkeregonmuna di na laho pasahathon tudutudu sipanganon na marsaudara. Tung songon on pe raja nami na boi hupasahat hami di tingki on, ndang ala ni holi raja nami. Olo pe ala ni holi, sai ndang ala ni holi. Asa artia tu jolo ni ari on, molo pe tu jenda sian on pasahaton nami dalan pasangaphon hamu hulahula nami raja i Raja Sihombing. Tung songon on pe raja nami na boi hupasahat hami, uli las ma roha ni raja i. Asa tintin do nangkin on mangolanggolang pangarahutna. Tung songon on pe raja nami na boi hupasahat hami, Tuhan Debata ma na mamboan pasupasuna. Boru nami, boan hamu sipasahatonta tuson. Langsung baen rapat, baen rapat. Ya, oke, buka, buka, buka. I do, iya, oke, iya. Jadi, tangihon ma. Tahu, Bang, tahu, Bang. Songon i ma di hamuna amangboru nami Raja Lumban Gaol. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mataniari on, nunga dipasahat hamu, pasangaphon hami hulahulamuna Sihombing Lumban Toruan. Songon tudutudu ni sipanganon di ulaonta di bagasan sadari on. On pe amangboru, mangkatampak do hami hulahulamuna Sihombing Lumban Toruan laho mandapothon hamu. Pasahaton nami ma tu hamuna amangboru dengke simudurudur. Anggiat ma rap udur hamu rap udur, rap udur nang di toruan. Dengke tio. Sai tio ma mulak dapotonmuna tu angka ari na mangihut on. Dengke sahat, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Di hita saluhutna di angka na marhulahula, marboru. Amangboru, ise di bidang-bidang itu mungkin sangat langsung. Molo songon on, kita beri tak patuh.